Röövimiste ja tapmiste arv on meil aastast aastasse vähenenud, kuid ootamatult kasvas eelmisel aastal just vägistamiste arv. Rohkem kui kunagi varem oli ohvrite seas alaealisi tüdrukuid. Eelmisel aastal registreeriti Eestis 25 982 kuritegu, mis on 165 võrra rohkem kui aasta varem. Tallinnas pandi toime 10 119 kuritegu. Suurenenud on vargused, röövimine ja kelmused. Kelmused on jah meil kahjuks tõusutrendis ja juba mitu aastat järjest. Ja eks ikka internet ja telefonid, et nende kaudu üritatakse inimesi õnge saada ja neilt raha välja petta. Isikuvastaseid kuritegusid registreeriti aasta jooksul Tallinnas kokku 2472. Enamik juhtude puhul oli tegemist kehalise väärkohtlemisega. Kui muud kuriteoliigid on kas vähenemas või on neid sama palju kui eelnevatel aastatel, siis vägistamiste arv on tõusnud. Üle Eesti registreeriti mullu 186 vägistamist, neist 50 juhtumit pealinnas. Ei saa päris öelda, et need vägistamised toimuvad kuskil tänaval. Et pigem kuskil korteris, aga ohver ei mäleta, mis on temaga juhtunud tegelikult. Sellised juhtumid on palju, pigem juhututtavad või sellised pinnapealsed nagu tutvused, et on suheldud paar-kolm päeva näiteks interneti teel ja siis on toimunud kohting, et ja selle järgselt on naine langenud seksuaalvägivalla ohvriks. Ohvriks langevad kõige sagedamini just 20. alguses naiste rahvad. Statistiliselt on aga täiskasvanute osas aasta-aastalt vägistamisi vähemaks jäänud. Tõus tuleneb paraku just alaealiste arvelt. Alaealiste suhtes toime pandud kuriteod on kõik alati väga muret tekitavad ja loomulikult see on väga keeruline meie jaoks. Neid on väga keeruline menetleda, neid on väga keeruline üles leida. Juhtumite puhul, mis ohvriabi ja politseini jõuavad, võib tegu olla vaid jäämäe tipuga. Tallinna naiste kriisikodu psühholoog Ülle Kalviku sõnul võib kuluda aastaid enne kui ohver end avab. No vägistamine on väga isiklik ja väga intiimne küsimus inimestele. Ja naised, kes meie juurde pöörduvad, küll füüsilise vägivallaga vahel päris kuleda sellise väliste märkidega või ka vaimse vägivalla puhul, kipuvad seksuaalsest poolest üldse mitte rääkima. Seda võib-olla vastatakse alles kolmandal, neljandal või võib-olla ka kümnendal korral. Kõik tallinlased peavad uue jäätmekava järgi hakkama sorteerima biojäätmeid ja liigiti koguma ka tekstiilijäätmeid. Tallinna uus jäätmekava seab linlastele ranged kohustused, et suurendada taaskasutuse protsenti ja kaitsta loodust. Kui seni oli biojäätmete mahuti kohustuslik elamutel, kus on 10 või enam korterid, siis hiljemalt 2023. aasta lõpuks peab olema biojäätmete konteiner kõigil vähemalt 3 korteriga majade juures. Eramajadel ja paarismajadel ei ole kohustus tellida biojäätmete konteinerid, kui kinnistul toimub nõuvate kohane kompostimine. Siin pakub linn ka lisavõimalusi. Selleks, et oleks võimalik siis normikohaselt ka komposteerida, siis tuleb ka linn appi ja lähiajal hakatakse ka siis nii-öelda pakkuma võimalust saada uusi sellised korralike komposterid eramajadele. Biojäätmete mahuti võib küll kinnistul olla, kuid see ei tähenda seda, et inimesed ka siia sisse midagi tooksid. Energia tänava 4 suure maja ja 128 korteri peale on üks biojäätmete konteiner, mis nädalaga paraku täis ei saa. Kõik teavad, et on liigiti, sellepärast ka üldkoosolekult pidevalt on sellest räägitud, aga lihtsalt inimesed ei korja. Olme prii selleb enamus sellest biojäätmetest. Seda, et biojäätmed jõuavad praegu ikkagi rohkem sega olme hulka, kinnitab ka Tallinna jäätmete taaskasutuskeskus, kes tegeleb nii jäätmete äraveoga kui kogu Tallinna biojäätme massi edasise kompostimisega jõelähtmel. Andres Undi sõnul jõuab Tallinna jäätmete taaskasutuskeskusesse 60 tonni tallinlaste biojäädet aastas. See arv on püsinud mõnda aega juba üsna stabiilsena. Võtame laeme nad sealt maha, traktorist katab nad ka veel rohelise materjaliga, see puuoksad, puulehed, segame läbi, purustame, sõelume, paneme aunadesse seisma ning lõpuks siis toodame sellest sertifitseeritud komposti, mida iga inimene ja klient meie käest osta saab. Kas te sorteerite prügiliigite? Jaa, mitte täiesti, aga nii nagu vastavalt sellele, mis prügikastid meil on, et klaas, paper, pakendid, ei biojäätmed, prügikasti meil ei ole eraldi. Paper eraldi, pakendid just panin eraldi, biolagunevad eraldi. Meil on kõik spetsiaalsed need prügikastid maja ees.
Jäätmete liigiti kogumine on inimestele kohustuslik, kuid kuna järelvalve on hetkel nõrk, jääb see suuresti inimeste endi südametunnistusele. Tallinn otsustas rajada Ukraina väljaku kesklinnas asuvasse Lembitu parki. Ukraina nimi otsustati anda suure sümbolväärtusega väärikale paigale kesklinnas ja selleks valitigi välja Lembitu park, mis asub Lembitu, Vambola ja Lauteri tänavate vahel. Linn mitte ei nimeta välisministeeriumi taga asuvat parki ümber. Jätkuvalt jääb see kandma Lembitu pargi nime. Sinna rajatakse täiendusena Ukraina väljak. Omamoodi sümboolse tähendusega on ka fakt, et ala ajalooline hoonestus hävis pea täielikult 1944. aasta märtsi pommitamises. Ukraina väljaku loomiseks valmistab Tallinna linnaplaneerimise amet nüüd ette kohanime määramise korralduse, kuulab ära kogukonna arvamused ja kooskõlastab kohanime määramise vajalike asutustega. Suvel saab taas Stroomirannas ujuda, sest veekvaliteet hinnati heaks. Eelmisel aastal tehtud veeanalüüsid näitasid, et suplusvee seisukord paraneb ja reostus väheneb aasta-aastalt. Stroomi rannas on eelmistel aastatel olnud probleeme teatava reostusega. Selle põhjuseks on olnud kinnise lahe tõttu seisev vesi, kuid reostusallikate tuvastamiseks tehtud uuringud on leidnud, et ka Mustjõe ojast ja Harku Valgalast Koppilahte suubuvad veed mõjutavad rannavee kvaliteeti. Kui me räägime üldse mereveest, siis seda mõjutavad paljud faktorid, eks ole, et sinna tuleb sademevesi, et kindlasti inimene mõjutab veekvaliteeti, merel on ka laevad ja muidugi, kui me räägime üldse Läänemerest, siis meil on ka kohe siin kõrval, Tallinna kõrval Piritaigi, kus siis tuleb hästi palju igasugust ainid ka. Et Tallinna vesi vastutab sademevee ärajuhtimise eest ja meie jälgime, et see vesi vastaks nõuetele. Ka kohalikud elanikud leiavad, et aasta-aastalt on veekvaliteet lahesopis olnud vägagi varieeruv. Aga kuidas te hindate veekvaliteeti siin? Eelmisel aastal oli väga halb. Et oli, kuidas, ma ei tea, kuidas eesti keeles, liiga palju prügi oli vees. Ei paistnud läbi vesi? Jaa. Tihti ole käinud, aga see suvi ühe korra käisin. Väga, väga, väga külm oli. Nagu jääuk. Parasti ma käisin küll, aga vahepeal oli ta kehv, aga viimasel ajal, mis räägitakse, et vesin puhas. Põhja-Tallinna linnaosa plaanib Stroomiranna supluskohta sel aastal ka veidi nihutada, et randagi lastavad inimesed võimaliku reostusega aladest kaugel hoida. Jätkuvad ka veeproovide võtmised, et tulevikus oleks võimalik rannale ka sinilippu taotleda. Koostus nüüd Terviseametiga oleme otsustanud tõepoolest, et me seda rannaala liigutame põhja poole, ehk kaugemale Mustjõe ojast, et anda siin supletele turvalisust juurde. Uuringutest on selgunud, et sel aastal on vesi ohutu ja rand saab ka sel suve hooajal olema suplejatele avatud. Eesti parim minifirma selgitati välja 10 õpilasfirma seast. 10 erinevaid asju tegevad firmad pääsesid finaali. 7. kuni 9. klassi õpilased pakkusid taaskasutust maiusi ja toalõhnu. Õpilasfirmasid oli seinast seina. Näiteks Jõhvi põhikoolist tuli firma Suure Sõbraabi. See pakub esimese kooliastme õpilastele eestikeelset lugemisabi teenust. Kuna ma olen vene rahvusest, siis mul oli talklassis probleemid õppimisega, kuna ma ei teadnud keelt. Ja just sellepärast mõtlesimegi, et võiksime teha minifirma Suure Sõbraabi, mis tegeleks laste sotsiaalsete oskustega ja lugemisoskusega ka. Lapsed arenevad, nende keeleoskus areneb ja lastele ise endale ka meeldivad tunnid ja see on kõige olulisem meie jaoks. Tallinna reaalkooli minifirma Ubin teeb ehteid leitud klaasikildudest. Nii saab ohtlike kilde taas kasutada. Osad me lihvisime ära või panime siis niimoodi traatrõnga sisse. Aga suurem osa nendest on siis korjatud hetkel mere äärest. Noored paikuselt tegid aga puhtaist koostisosadest toa lõhnastajaid. Need sobivad nii loomadele lastele kui veganitele. Me jääme poes vaatama, et poe toalõhnastajate sees on hästi palju kemikaale ja seega tuligi meil idee teha midagi naturaalset ja võimalikult vähe loodust kahjustavalt. Meil on tegelikult olnud palju lahkarvamusi, et suhtlemisega on probleem olnud, sest meil kõigil on tegelikult väga erinevad iseloomud. Et ma arvan, et sellega saavad päris paljud minifirmad nõustuda, kuid me oleme õppinud kompromisse tegema ja siis me toetame kogu aeg üksteist. Taaskasutamist propageerib ka Pärnova hariduskeskuse firma Taskus.
Firma loob kleebitavaid, vööle kinnitatavaid või paelaga õlal kantavaid taskuid. Me käime käsitööhuviringis ja me avastasime, et paljudel materjalidel, mida me kasutasime, jäid üles taskud. Näiteks vanadest teksapükstest või millestki sellisest. Ja ka eelmisel suvel näiteks randaminnes polnudki kohta, kui telefoni või võtmeid või taskurätikud panna. Parimaks minifirmaks saigi taskus. Teise koha sai suure sõbra abi ja kolmanda firma lindla. Söömine on ainus töö, mis toidab. Eesti parima toiduaine tiitli sai sel aastal üllatuslikult väikelaste toit. Tallinna auhinna pälvis tervislik vegepihv. Tallinnas jagati täna Eesti parimatele toiduainetele auhindu. Viimaste aastatega on kodumaises toidus vähenenud suhkru ja rasvaosakaal ning letti on löödud rohkem lisandväärtusi. Tooted muutuvad järjest ja järjest tervislikumaks ja funktsionaalsemaks, sellepärast, et tehakse koostööd ka päris palju juba toiduteadlastega ja neid tooteid tõesti saadab ka edu, sellepärast, et meie tootekonkursi puhul on tegemist ikkagi uutele ja innovaatilistele toodetele suunnatud tootekonkursiga. Eesti parimaks toiduaineks valiti esimest korda lastetoit. Salvesti põnn, ökoloogiline toortatraroog veise lihaga. Toode on leidnud poolehoiu nii beebide kui ka matkajate seas. Ma ütlen ausalt, ma lõin selle toote südamega. Mulle endale väga maitseb see toode ja ma sööksin seda toodet ka ise. Nii et ilmselt on ka matkalised selle võibolla siis üles leidnud. Tallinna linna parima toiduaine auhinna said Hormi lihavaba pihv, mille põhikoostiseks on herne ja kaeravalk. Pealinn võidutses ka joogikategooriates. Parimaks alkohoolseks joogiks valiti sel aastal Vana Tallinn Toffee Caramel. Parim jook Põhja-Eesti väikeettevõttelt on Telliskivi loomelinnakust. Selle võitis nudisti rabarberi mündi sprits. Ma arvan, et kui toode on tehtud rabarberist, maasikast ja piparmündist, siis mis saab minna valesti? No me teadsime, et sellest saab väga suur müügi hit ja sellest räägivad numbrid ja seda kiidavad inimesed. Et, tahaks öelda, et oh, milline üllatus, aga tegelikult see toode tõepoolest on väga hästi välja kukkunud. Juba 28. korda Eesti Toiduainetööstuse Liidu eestvedamisel toimunud Eesti parima toiduaine konkursil osales tänavu 66 ettevõtet 161 tootega.